idź tam do pokoju. Później. Nie później. No nie wiem, co się powiedział, wiesz? Nie, Idź na bajki, no ci się grali. nic ja. Adi. Adi. Zaraz pójdę. Ja spokojnie też. No, zaraz pójdę. Wam z mojego łóżka teraz. Ale to wygoń kinie, żeby mieć set z łóżka. Poszedł, nie możemy powiedzieć? Nie, bo mnie nie słucha w ogóle. Zostawmy tam, jest Stachowi powiedzieć. Wygoń go z łóżka. Kinio won. Chuj go to obchodzi, No pewnie. wyjdź z tego łóżka, kurwa. No dobra. A co, będziesz spał już? Już się położę, przebiorę w piżamie, będę patrzony. Nie ma problemu.
tym